dunia internasional hana diakui dan PBB hana diakui, hana ya peutreun UNHCR. Meuawat Rohingya mantong nyang teuthat u Aceh keunan, ipeuek lé laôt keunan u Aceh, ipeuek lé ombak keunan u Aceh, diakui ulôn bansa Aceh. Nyan kan bahasa-bahasa, meunyoe kheun bahasa Aceh, bahasa bangai, bahasa ureuëng Lhok Lugong. Phom Lhok Lugong kan, lhok lu. Hana pakai ileumé, hana kajian, hana riset, hana pembuktian, asai ka lagée ureuëng muka ubat, asai beulagu ubat. Geutanyoe kan muka ubat peukara Aceh nyoe. Tanyoe tabuktikan secara fakta sejarah, secara real peue kejadian di lapangan, watée taungkapkan fakta nyan, jeuet tapeutanggung jaweueb secara akurat. Akurat bahasa Inggris. Ha. Kan tajak karang-karang, ya. Dak meuti Prabowo nyang pi tahadapi. Tahadapi jih kan tajak tampa jih, jih pi kaya tampa tanyoe. Pembuktian jih, peue legalitas jih, peue legalitas Presiden Prabowo di Aceh ataupun lapan droe presiden ka di sipa-i di Aceh. Hana legalitas awaknyan. Hanya sebatas perampok kan. Man ya bubuh nan Indonesia. Karena na ureuëng Aceh ka buta sejarah, ka buta peradaban, ka buta Islam. Islam ka jeuet keu mainan. Saya peugah Indonesia Aceh nyan. Maka sabe lôn kheun kan, Aceh adalah Aceh. Aceh kan Indonesia, Aceh kan Belanda, Aceh kan Amerika. Aceh adalah Aceh. Nyan peue makna nyang sesungguh jih? Geutanyoe hana jipeusaban. Meunan cit droe Teungku Roger meunan jih, atau Teungku Host, atau Teungku Justice itu. Hana meusidroe manusia di dalam peukheun, jaroe, ginang jaroe droeneuh hana jipeusaban ban saboh donya, walaupun uroe nyoe 7 miliar leubeh ka manusia. Meusidroe inong jaroe geutanyoe hana saban, cap stempel tanyoe hana saban. Meunan keuh keulebihan Allah, diciptakan manusia dengan sempurna. Maka peue geupeugah lé Allah, manusia nyan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kujadikan manusia sebagai khalifah. Leubeh mulia dari makhluk nyang laén. Bék dibeudôh khalifah Jawa nyan, ya poh khalifah di Aceh. Nyan nyang jeuet tateurimong, Teungku. Meunyoe na ureuëng Aceh ureuëng nyang ka teurimong cara-cara Soekarno, berarti jih dua boh dosa besar jih. Menurut kajian lôn, lakée meu'ah, kon lôn kheun keu sidroe ureuëng. Phon dilanggar perintah Allah, karena jih hana tunduk dan patuh dengan hukum Allah. Neubaca surah Al-Maidah, beugét. Ha, phon jih kafé, keudua jih zalim, keudua jih fasik. Fasik. Ka. Nyang keudua peue dosa bansa Aceh ketika jih ka dipeugadôh peradaban Islam? Ngon nèk indatu jih. Karena nèk indatu jih geumeumaté ngon Islam dan geumeuudeb ngon Islam. Maci watée tapeugah haba beuna konsekuensi dan tapeutanggung jaweueb argumentasi geutanyoe. Bék bahasa lagée ureuëng dua, putôh kawat geukheun lé ureuëng gampông lôn. Ka putôh kawat sigam jih. Berarti putôh kawat nyan kan ka hang, meunyoe bahasa komputer kan, ka error. Nyoe bék jeuet keu manusia error. Jadi, jadilah manusia nyan sebagai khalifah, kon manusia error. Meunan nilai tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan cuak-cuak di Aceh. Göt Teungku Agam, bak lôn na peutanyaan saboh Teungku Agam, peue jeuet tateumanyong meusikrek dua, tameukalam. Assalamualaikum Teungku Agam. Tanyong laju, tanyong laju, tanyong laju, tanyong laju, Bang Jak, tanyong laju. Jadi mengenai miseue lagée di Papua nyoe lôn peugah nyang lôn kalon lah, mungkin hana takalon hana jeuet peugah kan. Jadi lagée di Papua nyoe jelas berarti negara Venezuela langsung na singgung tentang masalah HAM yang terjadi di Papua di gedung PBB. Tapi ilôn nyang lôn kalon, uroe nyoe meunyoe masalah Aceh hana deuh lom singgongan nyang lagée nyan, peu kheueh hana tateupeue kan. Ya, meunan. Lagée nyan lé silapeh Teungku Agam. Jadi, nyang jeuet keu peutanyaan, peue Bang Zal, nyang jeuet keu peutanyaan jih? Nyang jeuet keu peutanyaan jih nyang keuh miseue lagée Papua nyata deuh takalon bak beurita nyata na. Peue kheueh Aceh na cit miseue peue hana itamong lam beurita lagée nyan. Peutanyaan jih, meunyoe ureuëng Aceh rata neugara, memang rata neugara na ureuëng Aceh. Tapi uroe nyoe neugara nyang na meusu miseue lagée singgung keu Papua dalam konteks gedung PBB peue na uroe nyoe. Ya, lagée nyan sagai lôn peutanyaan. Hai lôn nyang na miseue takalon, nyang hana toh. Tanyong kan? Ha, lagée nyan. Jeuet Bang Nasir lagée nyan. Ilée peutanyaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tapi ata Bang Zal golom jaweueb lé Teungku Agam, kadang peue, kadang ka meucut-cut ulée geuh, Bang Zal, harus geutanyong nyan dan harus geujaweueb lé Teungku Agam. Teungku Agam meuci neujaweueb ata Bang Zal, ka meupikiran nyan kadang geutanyong. Kon diskusi je, sape bék teumpat meunoe, bék apit awi nah. Dan di sinoe dalam diskusi lagée nyoe, geutanyoe kon tajak peupuas di droe-droe ureuëng. Nyang taceritakan nyoe kan konsep perjuangan, kaderisasi, pakiban membangun semangat perjuangan, pakiban geutanyoe beujeuet keu ureuëng Aceh nyang beutôi-beutôi Aceh. Meunyoe geupeugah meunoe na peue hana, kan tiep thon na dalam perjuangan Aceh Merdeka di Human Rights, di Geneva. Kegiatan-kegiatan di luar nanggroe kan kadang hana trok informasi bak nyan, peu keu meusupet antena hana teupeue dan nyang kujak. Nyan Bang Fajri, Teungku Fajri kan geupeugah haba sampai peuet boh sesi peugah haba tu di dalam acara rayeuk nyang ipeugét thon nyang ka leupah dua ga minggu menyangkut dengan indigenous people, bangsa-bangsa asli. Di sinan na topik tentang kemerdekaan, tentang self determination, tentang enforcement, tentang lingkungan udeb, tentang hak asasi. Bahkan hana, soe peugah hana? Dan proses perjuangan Aceh Merdeka keu lagée ureuëng picrok, tu'ong boh maplam. Banda beukeunong boh maplam beugeulawa rhot uyueb. Cuman, meunyoe hana keunong boh maplam meugeulawa gadôh keu lagée nyan. Setiap Aceh gohlom merdeka, tetap perjuangan nyan hana berakhir. Dan perjuangan nyan jih kon hana jak peugah-peugah pih. Nyang tapeugah bak TikTok lagée nyoe kan bagian dari pemantapan ideologi, semangat, kaderisasi, pendidikan kepentingan nasional Aceh. Meunyoe tapeugah meusti lôn kok meurumpok meuntroe luwa nanggroe Belanda, kok lapor bak ureuëng droe man. Soe ureuëng droe nyoe? Man ureuëng droe watée neuberjuang meusti neupeugét rapat Aceh Merdeka, neujak peugah bak lôn. Soe lôn watée nyang jeuet. Maka peureulée kesadaran. Kesadaran nyan kan dalam bentuk publikasi. Publikasi diplomasi nyan hana penting ketika jaringan geutanyoe gohlom kong. Arti jih, titik poin meusti lagée cerita Ramos Horta meurumpok ngon Presiden Guterres meusti ataupun ngon Presiden Portugal awai. Uroe nyoe ka jeuet keu sekjen PBB jih. Oleh nyan meusti jih meurumpok ngon Ratu Elizabeth. Jak peugah bak geutanyoe man, nyang jipeugah tanggal 31 Agustus 1999 terjadi referendum di. Nyan harus Jaringan.